Ond roedd ei dad yn Gristeinig. Gefnder, roedd pobl dal i feddwl roedd Merddin yn ddyn da. Roedd gan Merddin pwerau hudol, Merddin wyllt y dewen. Un o'i talentau arbennig oedd rhagweld y dyfodol. Gweithiodd fel cynhorwyr i'r Brenin Arthur oherwydd ei bwerau arbennig. Dyweddodd Myrddin fydda'r brenin nesaf fydda'r dyn a gallai tynnu clefydd Excalibur o'r garreg. Methodd llawer. Ond, dim ond un wnaeth llwyddo. Arthur! Yna, bu Myrddin yn helpu Arthur i hawlio'r orsaf.